saluton mia karamiko, kiel fartas, saluton el tuta mundo mia karamiko. Nun, mi estas en mia urbo, la urbo Aceh, ĉe urbo en Aceh mia karamiko. La lando estas mia lando estas mezio mia karamiko. Nun mi estas en la kafejo. La kafejo nomo estas la nomo estas galerio mia karamiko. Mi ĝuste atingas la sangon mia karamiko. La sabato nokte estas tre pli feliĉa amiko. Multa da filo kaj virino aperas ĉi tie. La trinkas la teon, kafon, kaj lokton mia amiko kaj manĝaĵon mia amiko. Manĝas la kukon, ruzon, fiŝon, multaj da manĝaĵoj mia amiko. Nun mi estas trinkas la sangon, la trinkas la kafon kaj la lokton mia amiko. Estas tre pli bezonas al mi mia amiko, tre pli bona al mi mia amiko. Do ne forgesas mia amiko. Bonvolu venu a mia lando mia amiko. La lando estas Nederlando, la urbo estas Aceho, la ĉefurbo estas Aceh mia amiko. Estas la tre pli fama lando la komunumo estas Nezio. La tre pli belulo panoramo, tre pli belaj panoramo, lago kaj la plaĝo kaj la multaj da lago en la komunumo mia amiko. Do ne forgesas venu a mia lando Nezio lando. Kaj la urbo Aceho, ĉefurbo de Aceho. Mi estas tankisto filo. Mi povas portas la multaj da popoloj la mundo, la rusan, germanan, usonon, turkon, multa da landoj. Dankon por vidi mia filmego. Ne forgesas subskribos mian kanalon mia filmego. Kaj ŝatas. Dankon por vidi la video. Ĝis